Good afternoon guys. Karon guys, hakot itag ginabas guys. Kay nag pagabastag kahoy guys ba kay magbuhatag payag. Payag ra gud guys kay sudyaning wa tay kaugalingong payag guys. Since naminyo ko guys, wala pa gyud kabuhat og pagi ko kalain guys, pag kabuhat og payag ba bisag gamay lang ba kay kining apiki kay ta lisod kayong pangwartahan ba, lisod kay pangitaon ba, wanang karon na luag-luagan man ta, mag-ana man nam tag pagabas og kahoy guys aron makatukod ta ba. Morning naghakot ita ron, morning usa ka punuan day daghan kini kuwang guys kay padigto sa pikas mao ganito guys, haligion to digto kay itong ihaligi mao gani kanang kahoy kay kani lubim ni guys, pang kuar ni pang abuhan guys ba, kay lisod kining ipon guys ba kay murag medyo magkuanta sa tong lihok ba, dili kita ka huygo guys og nanang ipon tagod nya kay ang akong darling gusto man gid siya magkuan kay siya ra kuno'y bahala kay siya may trabaho, kita abag-abag raman ta mo nang ako say ninguha diri aron maka tuko tag payag ba sa gamay lang, relax sa tag gamay bugat ang akong gihakot da mao din itong nahakot guys, pero ubay-ubay pang kuwang ani okay pan pa man ni guys pang babaw pa ni na relax sa tagamay kay ginhawa ba kay kita maginhawa sud kayo ngita mgin nagpahuway nga atong lawas ko kay pahuway mgin ang kabaw nga upat ka buok tiil kita pang duha ra tay tiil nang relax anta kay pauli sa kondisyon ba kay makarelax tag gamay kondisyon sa balik